Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ихантәаҩрала ԥхынгәымза 26 рзы имҩаԥысит аиҳабыра реилазаара аилатәара. Атәыла ахада идҵа ҟаҵара инақәыршәаны Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза Аҟәа астатус ԥсахны, арратәи апассаџьыртәи ҳаирпланқәа еицырзеиԥшу баӷәазаны аҟаҵареи аҳаиртә баӷәаза Аҟәа акод аҭареи рзы ақәҵарақәа рыдыркылеит. Аиҳабыра рылацәажәеит егьырҭ азҵаарақәагьы. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәазахь атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтә аҳаирпланқәа раара алыршаразы Аԥсни Урыстәылеи реиҳабыра аиқәышаҳаҭра рыбжьарҵахьан, аха иахьа уажәраанӡа уи анагӡара алыршамызт. Это всё делается по поручению президента. В прошлом году мы начали отрабатывать этот проект. Привлечён российский инвестор, который согласился вести проектно-сметные работы на этом объекте. В течение следующего месяца полностью заканчивается составление проектно-сметных документов. Аиҳабыра ақәҵара рыдыркылеит аҳаиртә баӷәаза апассаџьыртәи арратәи ҳаирпланқәа рзы еицырзеиԥшу астатус аҭаразы. 2006 шықәса инаркны апассаџьыртә авиациазы жәларбжьаратәи аиҿкаара Аҟәатәи аеропорт акод амнахит. Убри аҟнытә егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟнытә аҳаирпланқәа атәара азин рымаӡамызт, ар иртәу алаҳамҵозар. Убри аҟнытә Аԥсны Ахада идҵаҟаҵара инақәыршәаны, аиҳабыра ақәҵара рыдыркылеит Владислав Арӡынба ихьӡ зху аҳаиртә баӷәаза акод аҭаразы. Международный аэропорт города Сухум имени Владислава Григорьевича Ардзинба для выполнения международных полётов. Присвоить международному аэропорту Сухум имени Владислава Григорьевича Ардзинба и воздушному пространству Республики Абхазия международный четырёхбуквенный код УРАС. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба аиҳабыра злацәажәаны ирыдыркылаз арҭ аҩ-зҵаарак рзы адҵаҟаҵарақәа инапы рыҵеиҩит. Аиҳабыра реилатәараҿы убасгьы иалацәажәеит Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза ахархәаразы азинтә ԥҟарақәа рышьақәыргылара апроект. Уи нагӡахароуп ҳазну ашықәс ноиабр акынӡа. Атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ, арра ҳаиртә мчқәа ркомандаҟаҵаҩ Адгәыр Гәымба иҳәеит, аҳаиртә баӷәаза аҟны аус зуша аспециалистцәа маҷҩымкәа ишыҟоу. У нас сегодня четыре молодых диспетчеров, это, знаете, это минимум 5 лет учиться и сколько? Уже готовы, мы уже в Абхазию прибыли, которые закончили высшие. Это именно по Минобороне мы сделали, но это их переучивание займёт где-то месяц-полтора, и эти люди уже будут готовы именно заниматься своим. Авиационно-технический состав мы в основном тоже посылали с таким прицелом, чтобы люди могли и в гражданской авиации работать, и в военной. Всё это было продумано и с помощью, ясное дело, решения и президента, и министра обороны. Эти люди уже у нас есть. То есть сегодня праздник. Жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза аусура алагара акыр зҵазкуа хҭысуп, иҳәеит Аԥсны Ахада. Иаҭахуп адгылара, ацныҟәара. Ари азҵаара аӡбара имариаӡамызт. Иҟан изҭахыз зҽалазырхәырц инвест ҳасабла, иҟан ауааԥсыра дара рхатәы интерес аԥхьа иргылан арҭ аусқәа, арҭ азҵаарақәа рымҩаԥгара. Аха ҳаицәажәарақәа рҿы аҳәынҭқарра Урыстәыла аиҳаби егьырҭ аструктурақәа реиҳабыреи агәра аздыргеит ари азҵаара анагӡара шаиоу ала. Иахьа абри амҩа ҳанылеит. Ари раԥхьатәи шьаҿақәоуп. Иацхраатәуп, иадгылатәуп, қьаадла ишьақәҳарӷәӷәо, реалла аус ахь икылсыртә иҟаҵатәуп. Рауль Ҳаџьымба убасгьы иазгәеиҭеит, сынтәа Аҟәатәи амшынтә баӷәазахь иаараны ишыҟоу атуристцәеи аԥсшьаҩцәеи зҭоу аӷба ду. 2020 шықәса рзы ари аус амҽхак арҭбаауеит. Дара рымаҵ аураҿы иаарԥштәуп алеишәа бзиа, иҳәеит ахада. Аилатәараҿы иалацәажәан ибзиоуп ҳәа ахырҳәааит Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аиқәышаҳаҭра анапы аҵаҩра, ареспублика аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа етап-етапла руалафахәы ашьҭыхра, аматериал-техникатә хархәагақәа рыла аиқәыршәара, иара убасгьы амилициа аусзуҩцәа асоциалтә гарантиақәа рыҭара. Уи иацу ахарџь Аԥсни Урыстәылеи реиҳабыра рхахьы иргоит. В рамках данного соглашения предполагается увеличение денежного довольствия. Сумму, которая планируется на 19-й год, это порядка 150 миллионов рублей. На 20-й год планируется увеличение до 300 миллионов рублей. И в 21-м году планируется увеличение в размере 450 50 миллионов рублей. Отдельно по направлению улучшения материально-технического оснащения. Речь идет об увеличении финансирования на 188 миллионов в 19-м году, на 108 миллионов в 20-м году и на 98 миллионов в 2021 году. Части средств бюджета Республики Абхазия, которые мы должны будем изыскать, как только данное соглашение пройдет все внутригосударственные процедуры, как только оно будет подписано и вступит в силу, мы, безусловно, будем выходить в парламент с предложениями по корректировке действующего закона о республиканском бюджете в целях, значит, выполнения тех обязательств, которые мы возьмем на себя в рамках данного соглашения. Аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы убасгьы Кәыдрытәи Аиҩхаа амилаҭтә парк анапхгараҭаразы аԥҟарақәа шьақәырӷәӷәан. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аиҳабы Зураб Џьапуа. Академиа аусушьа, уи иаанарԥшуа алҵшәақәа, 2020-тәи абиуџьет ашьақәыргылара уҳәа егьырҭ азҵаарақәа ирылацәажәан аиԥылараҿы. Ажәабжь ацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Имҩаԥысыз аиԥылараҿы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аиҳабы Зураб Џьапуа атәыла ахада изеиҭеиҳәеит 2016 шықәсазы ишьақәырӷәӷәаз аԥҟаԥҵа инақәыршәаны академиа аусушьа, аԥсуа фольклор аизгаразы азҵааранҵа, абазақәа рматериалқәа, Кулаковски ишәҟәы «Определитель растений Абхазии», Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа адырраҭара захьӡу ашәҟәқәа ԥшьба ҭыжьын. Иара убас Зураб Џьапуа дырзааҭгылеит ҳтәыла аҩныҵҟа еиԥш уи анҭыҵгьы аҵарауаа злахәыз аиԥыларақәа, жәларбжьаратәи афорумқәа, асимпозиумқәа. Уажәааигәа Киргизиа сыҟан, асимпозиум салахәын, адунеи зегьтәи ҵакы змаз асимпозиум, хымԥада ҳҳәынҭқарра, ҳакадемиа иахьынӡауаз идзырҳаит, идзырбеит аепос иазкыз, аепикатә традициақәа ирызкыз форум дуун даараӡа. Адунеи аҳәынҭқаррақәа рҟынтә иалахәын 23 ҳәынҭқарра рҟынтәи рхаҭарнакцәа. Даараӡа иҳаракны имҩаԥысит. Убраҟа сара Кавказтәи аепос Нарҭаа рыҭҵаара иазкны ажәахә ҟасҵеит, салахәын, даара иҳаракны иманшәаланы имҩаԥысит. Зураб Џьапуа изҵаара хаданы дазааҭгылеит 2020 шықәсатәи академиа абиуџьет ашьақәгылашьа. Иазгәеиҭеит, иҳаҩсыз ашықәс иалагӡаны ихҭыс бзианы ишыҟалаз, академиа аҵарауаа руалафахәы иахьацырҵаз. Уи азы Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит. Убри аан зҵаара хаданы ишықәгылоу иҳәеит Аԥсны академиа аинститутқәа рҿы аус зуа атехникатә персонал руалафахәы, иара убас аҵарауаа аҭҵаарадырратә ҩаӡаразы ирауа ауалафахәы рацҵара азҵаара. Иҟоуп абри иҵарауаам аусзуҩцәа, абри атехперсонал ҳәа ҳзышьҭоу. Иаҳҳәап, уажәы Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы усҟаҩык ыҟаӡам уи акатегориа иаҵанакуа аҵарауаа, аха егьырҭ ҳаинститутқәа рҿы ИПИТУ ҳҳәарыма, егьи аботаникатә институт аҿоума, егьи аекологиа институт аҿоума, ақыҭанхамҩа институт аҿоума, урҭ рацәаҩуп даараӡа. Ахьчаҩцәа еиуеиԥшым, аусуцәа зҳәаз еиԥш, даарыда анаука ҟалашьа амаӡам. Убарҭ руалафахәы даара илаҟәны иҟоуп. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ҳтәылазы аҵакы шдуу, уи аҿар радыԥхьалара шаҭаху. Иахьа ҳаекономика аргылараҿы, афинанстә зҵаарақәа рҿы академиа иҵегь еиҳаны аҽалархәны аус ауртә еиԥш иҟаҳҵароуп. Иара ҳҵарауаагьы иадгылан иҳацныҟәартә еиԥш абри аҭагылазаашьа аԥҵатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Егьырахь шәарҭ арҭ азҵаарақәа шәызлацәажәо ртәы, хымԥада, усҟан аамҭазыҳәан иҳалшаз ауп, аҳәынҭқарра есышықәса иаҳа-иаҳа алҵшәақәа иара абиуџьет аганахьалагьы иаиоуо иҟамлар усҟан иҳәынҭқаррахаӡом. Убри азыҳәан арҭ азҵаарақәа иҳрыхәаԥшып, иахьынӡалшо, атехникатә персоналума, аҭҵааратә степеньгьы, абарҭгьы уаҩҵас ишахәҭоу алахәшьара рҭан ҳазныҟәартә иҟаҳҵап. Нас ари ҳаинститут Гәыӡера иҟоу уаҩҵас ахархәара иоуроуп. Уи Урыстәылеи ҳареи ҳабжьараан имҩаԥысуа ахҭысқәа рҿы, аицәажәарақәа рҿы дара злахәуи ҳара иаҳҭахуи зны-зынла инеиқәымшәо. Хымԥада, абраҟа уаҩҵас ахылаԥшра аҭан, аус ауртә еиԥш аҳәынҭқарра азыҳәан, ҳажәлар рзыҳәан абри азҵаарақәа мҩаԥгатәуп. Ирылацәажәан иара убас Академиа аусура арманшәалара иазку азҵаарақәагьы. Дениза Гергиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынгәымза 26 рзы Аԥсны алхратә комиссиа хадаҿы уи алахәылацәа реилатәара мҩаԥысит. Аԥшьгаратә гәыԥқәа рҟынтәи ҳтәыла ахадарахь иқәгылоу хҩык Асҭамыр Какалиа, Асҭамыр Оҭырба, Артур Анқәаб акандидатцәа раҳасабала ашәҟәы иҭагалан. Ари аҩыза аӡбамҭа рыдыркылеит алхратә комиссиа алахәылацәа реиҳараҩык еицҿакны иҟарҵаз абжьыҭирала. Иара убас акомиссиа аилатәара аҟны иалацәажәеит Аԥсны ахадарахь иқәгылоу акандидатцәа рыбжьара ацәҭаԥсарала аефиртә аамҭа аихшара. Акомиссиа аӡбамҭа ала ацәҭаԥсара мҩаԥгахоит ԥхынгәымза 30 рзы. Ԥыхьатәи ҳзаседание убыс иҳаӡбеит, ҳазынтәык ҳаизаны, нас иҟоу, иалахәу алахәцәа, иахьынӡауа рызынтәык еизаҳгап ҳәа, иахьа даҳзацлеит даҽаӡәы. Ԥыхьа 11-ҩык аҟан, иахьа 12-ҩык ҟалеит, убри иҳахәеит абри азҵаара, аҭыԥ ақәҵара, иҳадаҳкылеит абри ақәҵара, арегистрациа рзаҳхәеит арҭ ахҩыкгьы. Ҳара, нас, закәан ишарбо еиԥш, ҳаазааҭгыланы ҳацныҟәоит ҳазыԥхьаӡоит. Итәаз рызынтәык еилкааны, иазгәаҭаны акәын ишызнеиз. Жеребиовка ҟаҵатәуп, жеребиовка аанак убри ауп, нас аԥхьа иқәгылоу, ашьҭахь иқәгылоу, нас аҭыԥ аанызкыло ажеребиовка ҟаҳҵоит, нас ижәдыруеит ишаҳҵо, аха иахьагьы ҳадаҳкылартә азин ҳаман, аха ҿыцла иаҳзацлеит абыржәы ЦИК алахәылацәа, акандидатцәа рҟынтәи. Акандидатцәа роуп убри аефирқәа иалахәу, убарҭ рмнениагьы ҳазхәыцны иаҳҳәеит, ираҳҭеит ақьаадқәа, даргьы иахәаԥшырц, иамзынҵәаанӡа ҳадаҳкылоит убригьы, значит, жеребиовка ҳәа ззаҳҳәо азҵаара. Ҳтәылаҿы аусура иацнаҵоит «Ахьӡ азырхынҳәра» захьӡу апроект. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны еилыркаауеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы ахабарда ибжьаӡыз аибашьцәа рлахьынҵа. Убас «Спутник» апресс-центр аҿы быжьҩык аибашьцәа рдокументқәа рнапаҿы ирырҭеит уахь инаԥхьаз рҭынхацәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан анемец фашистцәа рлагерқәа рҟны иҭахаз Аԥснынтәи аибашьцәа рыхьӡ зҳәо адокументқәа рҭынхацәа рнапаҿы ирыҭан «Спутник» апресс-центр аҿы. Рыхьӡқәа ҳәан ирыԥшааз быжьҩык. Урҭ рҭынхацәа аӡәаӡәала иааԥхьаны апроект «Ахьӡ азырхынҳәра» аиҳабы Григори Скворцов ирзеиҭеиҳәон иҭахаз руацәа рҭоурых. Аибашьҩы Аванес Чаркрубиан идокументқәа ргаразы дааит иашьа иԥҳа. Мы выполнили перед нашим отцом наш долг, пришли, забрали, чтобы он там покоился спокойно. Спасибо. Вручаем вам документ, он похоронен недалеко от Минска, в деревне Масюковщина. Это страшный был концлагерь немецких фашистов, там погибло огромное количество военнопленных. Но Белоруссия братская страна, и если вы захотите туда поехать, вы нам обязательно скажите, мы вам поможем. Спасибо большое, хорошо. Поздравляем вас. Спасибо. Иҭахаз афырхацәа рыԥшаара абзоуроуп апроект «Ахьӡ азырхынҳәра». Григори Скворцов авторс дызмоу апроект Аԥсны аусура иалагеижьҭеи хышықәса роуп иҵуа. Уи аамҭа иалагӡаны ахабарда ибжьаӡыз аибашьцәа рыхьӡ зҳәо 170 документқәа рҭынхацәа ирырҭахьеит. Мы с 2014 года начали этот проект. Я решил поинтересоваться, а если такое огромное количество узников концлагерей для военнопленных, где погибало по 30, по 20 тысяч, по 40 тысяч, даже по 80, есть ли в этой категории Абхазия или нет? И вот в 2015 году я обнаружил самую первую фамилию, это Алексей Буюклян, студент, который случайно, в общем, оказался у немцев в плену, но даже студентов они не пощадили. И вот с того момента началась наша работа. Мы сформировали архив, у нас получилось почти 300 фамилий жителей Республики Абхазии периода 41-42 года. Этот архив мы доставили в республику, и благодаря поддержке Мераба Борисовича Кишмария, министра обороны Республики Абхазия, наш проект стартовал. Апроект «Ахьӡ азырхынҳәра» анагӡараҟны ацхыраара арҭоит Аҟәатәи аратә ҵараиурҭа акурсантцәагьы. Урҭ рыбзоуралоуп зыӡбахә рзымдыруаз афырхацәа рҭынхацәа ирдырыртә аҟаҵара шалыршахо. Мы создали группу курсантов. Это уже третье поколение, которое занимается этим благим делом. Проект обязан жить, проект обязана существовать. И мы со своей стороны сделаем всё возможное для того, чтобы наши курсанты были приобщены к этому делу. Это наше будущее поколение, и они не должны забывать историю Великой Отечественной войны. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәын 15 нызқьҩык ҳтәыла ауааԥсыра. Урҭ рахьтә хабарда ибжьаӡыз рхыԥхьаӡара 8000-ҩык рҿынӡа инаӡоит. Апроект ахаҭарнакцәа ҳтәыла иалҵыз аибашьцәа рыхьӡқәа рыԥшааразы рхы иадырхәоит Германиеи Асовет Еидгылеи рҳәынҭқарратә архивқәа. Убас мышқәак раԥхьа ирыԥшаахьоу аибашьцәа рсиа иацлеит. 50-ҩык хабарда ибжьаӡны иҟаз аибашьцәа рдокументқәа рыԥшаара иалагоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Есышықәса Риҵатәи амилаҭтә парк иахьаҵанакуа Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра еиҿнакаауеит зҽеиҭнысыԥсахло аԥсшьаратә лагерқәа. Ахәыҷқәа аԥхынтәи рыԥсшьара аамҭа гәахәарыла ирхыргоит аҳауа цқьаҟны. Ас еиԥш аԥсшьарҭа ҭыԥқәа реиҿкаараан ашәарҭадара азҵаара хадара злоу акы акәны иҟоуп. Аҭагылазаашьа ҷыдақәеи аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрцәа Лев Кәыҵниеи Адгәыр Какобеи ауат ҳара еиҿкаау алагерқәа руак иаҭааит. Дара азҿлымҳан ашьхатә ҭыԥ аҿы ашкол хәыҷқәа рыԥсшьара шырхырго, ркрыфара шеиҿкаау. Убри инаҷыданы аиқәырхаҩцәа иазгәарҭоит ашьхараҿы ахәыҷқәа рыԥсшьара аиҿкаараан аҭагылазаашьа ҷыдақәеи аҵара аминистрреи русеицура шхымԥадатәу. Аиқәырхаҩцәа ирдыруазароуп ахәыҷқәа аныҟәарақәа ахьымҩаԥырго ахырхарҭақәа, убасгьы ахәыҷқәа ирымазароуп амца арцәагақәа, аимадаразы аҭелқәа. Аҭагылазаашьа ҷыдақәеи аҵареи рминистррақәа аиқәшаҳаҭра рыбжьаҵара ахәҭоуп ҳәа азырыԥхьаӡеит урҭ рнапхгаҩцәа. Ԥхынгәымза 26 ашьыжь асааҭ 5:50 минуҭи рзы Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра амедицинатә усбарҭа иатәу авертолиот Ми-2 Аҟәа араион аҿы иҟоу Хьымса аиҩхаахь иԥрит, амашәыр иақәшәаз Урыстәылатәи атурист иаагаразы. Ростов инхо Евгени Ершов ишьапы ԥҵәаны Агәыӡератәи арратә госпиталь ахь днаган. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра амедицинатә усзуҩцәа иара раԥхьатәи ацхыраара изыҟарҵеит. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа асабшаҽны амш бзиахоит, амҽышаҽны иналак-аалакны маҷк ақәа леир алшоит. Уахынла 18, 25, ҽынла 24, 30 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.